ojesolicita domingo aquí. 15. Epa. Ale. Sin falta, sin falta. Ahí cae, ahí cae, ahí cae, ahí lo va Pablo. Cierre más, cierre más. Ahí cae Diego, ahí cae Richard. Vamos, segunda pelota, segunda pelota. Dale, agarre, juega, agarre, juega. Ahora. Dale, juegue, juegue, dale. Pablo, Juana, ya Juana. Esta niña. ¡Ey, necesita uno acá! ¡Parado, parado! ¡Parado, parado! ¡Medio! ¡Encima, encima! Dale, toque, Diego. Dale, va a tocar, toque, toque. Más cerca, más cerca. No, pero la tenía. No, y Opa de señal. ¡Viene al arquero! ¡Vale! Oñepyrũma primera, oñepyrũma primera. Recibe una señal dice. ¡Dirección a la barrera! ¡Dirección a la barrera! ¡Gol! ¡Gol! Dale dos, dale dos, dale dos, ey, dale. Vale, barra tú, ya se va. ¡Ey, de cerca, Kevin! ¡Golazo! Vale, vamos a jugar, Diego, vamos a jugar, Richard, vamos a jugar, vale. Señal Avena, Kei, Kei, avena, avena. Kei, Kei, ave, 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 ave. Profe, profe, costado este es, profe. Juego en contacto cuando hombro, hombro, cuando hombro, espalda, espalda, eso es. ¡Fuera, fuera! ¡Vale, vale, Gordo! Arranque segunda. Pablo. ¡Vamos! ¡Ey! ¡Sito! Sí, falta. Parado, Marco, Daniel, va. Richard, Richard. Pará, gana. Kevin, recupera, Kevin. Por abajo, por abajo. Solo está hacia acá. Solo, solo, solo. Solo. Fuera, fuera. Acá está, acá está. Marco, ahí, ahí no va Marco. Una sola, una sola. Dale, fuera, fuera, fuera. ¡Seguro! Marco, Marco, no te metas la bola al medio. Marco, no te metas al medio. Marco, dale, Marco, ya ayudaste un Va a salir, va. Edu. Está bien, dale. Está bien, Luqui, la próxima, dale. Mira ya que falle, gracias a Pablo. Ahí nomás. Mira ya jugar, mira ya jugar. Solo, solo. Primera, primera. Allá. Parado. Parado, parado. Tranquilo. Toda la derecha jugamos, Diego. Toda la derecha jugamos. Dale, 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 dale. Dale, dale, dale. Llega, Marcelo, no llega, Luqui. Ahí nomás. Dale, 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 dale. Más cerca, más cerca, Lupe C, más cerca, más cerca. Lejos. Dale, dale ahí, dale, dale, Pablo. ¡Trata ya! ¡Ey! ¡Ey! ¡Pablo! ¡Oye! ¡Oye! ¡Ey, atrás, vos! ¡Rebote, Roberto! Cerrado viene, cerrado viene. Bien, está bien. Dale, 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 Gonzalo, vamos. Dale. Dale ahí. Ahí no va, ahí no va. ¡Dale, medio! ¡Estúpido! Estúpido. Salió, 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 salió. Fuerza, papejale. ¡Fuerza! Fuerza, fuerza. Dale, dale, Fuerza, que dale, Era, ay, barra. Terror. Es joder, mi si no, puta madre. Ah, Vea, número 17. Por favor. Lejos. ¡Vuelta, vuelta! General Iguazú, la cancha. Dale, salí, Marco, emparejá, emparejá. ¡Ey! ¡Va, Ari, Diego! Voy, voy. Mba'éiko ja'arra. Dale que peleamos ahí, dale que peleamos ahí. Dale. Mira, cebolla. ¡Gente, Media cancha, me cebolla. Amo itavy peteĩme tomboro. Itavy jugador me tomboro. Itavy jugador me tomboro. No, no, no. Está llegando, katu me llegué. ¡Qué lindo! ¡Vamos, vamos! ¡Sí! Falta golpear, decía, es que la pelota. Falta. Falta la la ayuda. Falta. Tengo lágrima ahí, hemos otros 2 años donde chapa yo lo. ¡Dale, Chocho! Firma, firma. De la esperanza, tanque sea. La esperanza y no se cae. Ah, tanque sea. Ah, tanque se cae. Cambio, profe, cambio. Ataque, fuerza. Bien, Dale, tanque sea. Ah. ¡Tanque ruso! No, mira, Hernán. Ya te cago, hermano. No, tengo la tanque mejor. ¡El tanque se cayó! Ah, sí, ya no está, ¡Tarjeta, Robert! ¡Tranquilo! ¡Venga, vaina! ¡Otro gol! ¡Otro gol! Joder. Joder, muy bien, Ibarra. Eso está un medio, pero. Calle, hombre. Va con la delantera y traigo. ¡Dale, Ibarra, que lleve! No, no, yo. Lateral derecho. ¡Ella fui, ella fui! ¡Mira, Tati! Ahí nomás, tanque, ahí nomás. Anillo. Póngale tanque, hombre. Ah. Profe, profe. Bueno. 18, areko ápe. Ndakaraguái ndehechamo'ãi. Fuerza, hoy. 8 y 17. ¿Va a salir? Opa, voy a voy a voy a pa ahí. Marco! 17 y 8 va a salir. Sí. Corner, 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 corner. ¡Coco, Coco! ¡Coco! ¡Coco! ¡Ape, Coco, yu! ¡Uno acá! ¡Uno acá! ¡Hey! ¡Chocho! ¡Chocho! ¡Eh, Chocho! ¡Eh, Chocho! ¡Eh, Chocho! ¡Ahí va él! Tranquilo, tranquilo, Mira, Marcelo, Marcelo. 3, 3, 4, 3. Acabou! ¡Vamos, Edu! Evilla ndereipotái. Mba'éicha Rubio Jesús. Eh, no, chocho ni yo, jodi. ¡Vamos, Coco! ¡Coco! ¡Coco! ¡Eguejy, Coco! ¡Eguejyve, Coco! ¡Coco! ¡Eguejy peteĩ tosobra, ave! Nunca ve, Coco. Cerro. Cerro. Ogana hína. ¡Dale, Chocho, fuerza! ¡Negro! ¡Vamos! Richard, Richard, Jay. Espera, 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 que sabe. Ahí está. ¡Vale, Marcelo, caramba! ¡Solo, solo! ¡Sí, Marcelo! ¡Dale, falta mucho! Dale, Coco, fuerza ya. Dale vuelta, dale vuelta. Toque, toque, toque. Dale, dale, lleva. ¡Abrí, abrí! ¡Cambio, profe! Fuerza, hijo. ¡Fuerza, Tito! Número 10 va a salir. Rodrigo, ¡Ey, ey! ¡Marcelo! ¡Ay, tenemos pelota! Número 7 ya, ya te... Número 10, número 10 va a salir también capitán. Número 10, número 40 más 40 minutos. Vamos, Fabián. ¡Ay, Nadia! 38. 38 que acá. ¡Eh! ¡Ahí que! ¡Eh! ¡Eh! Está bien la partida. Victoria muy importante está consiguiendo el equipo de Aguatepeque, ya casi la clasificación 30 minutos de juego. Joel! ¡Gol! Con 10 hombres desde los primeros minutos del segundo tiempo. 45, ¿qué? 44. 45 más. 45. minuto ya de juego. Ya está a mano del equipo de Guatupú. 3 a 1 al equipo de Guaraní. Muy bien, muy bien, minuto final, ya se fue la descuento aquí en la cancha de Itagua. Buenísimo el juvenil jugador. 5 minutos de descuento se fue 47 ya después. Pero el resultado al marcador es de el equipo de Aguacatú, 1 para el equipo de ¡Hay que, hay que! Muy pesado entonces para el equipo. A ver qué ya. Ahí está, otro para el conjunto de Aguacatú. ¡Dale, Chocho! Minuto final, ya. Minuto final, ya. El pitazo del árbitro. Ya, avisaba, tres horas de vamos a esa 4 a 1 para el equipo de Aguacatú. ¡Vamos! Itagua, 1 para Itagua, 4 para el conjunto de OPC, 1 para el equipo de Coronel, el día de hoy. Minuto final,